Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakaoti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Veivakaroti na Chief Justice o Anthony Gates, oya ni veika e tabaki ena social media e sa vakayagataki tale tiko me vakacacani eso era dau vakayagataka vakalevu na social media me vakataka na Facebook ena gauna oqo. Eda sa vakasalataki meda qarauna sara vakavinaka na veitukutuku vaka kina na itaba e biu ena social media, vakauasivi ni gauna oqo vuqa na itukutuku lasutaki e sa vaka e vakadinati baleta na iwalewale wale ga ni kena tabaki. Tukuna o Gates ni laurai ni vuqa sara tiko na itukutuku me baleta na veivakacacani e ciqomi ena social media. Dua e rogoci na mataveilewai na kena itukutuku me baleti Ellen Whippy Knight, na vakailesilesi e cake ni Fiji Fashion Week, ka vakacacani na kena itukutuku. Ia e sega wale ga ni o koya, me vaka ni vuqa era vakaraitaka tale ga na nodra kauwai. Ena kena laurai na tabana e 213 ni Crimes Decree e vakamatatataki kina na nona vakacacani e dua na lewe ni vanua ena gaunisala cava ga, ia so na kisi e rawa ni rogoci ena mataveilewai. Kacivaka e vuqa na ituvatuva na tabana ni suka ena noda vanua me baleta na itutu ni kabani ena kena sagai me tuvai vakavinaka na veika me baleta na cicivaki ni kabani. Ena imatai ni gauna e veivakayaloqaqataki kina na FSC vei keda na lewe ni vanua me baleta na cakacaka vakabutobuto e qaravi tiko ena loma ni kabani oqo me baleta na kena vakatakilai. Sega tale ni taura vakamamada na FSC na itosotoso vou sa vakanamata tiko kina ena gauna oqo. Cakacaka vata kei na matanitu na FSC me baleta na kena vakarautaki na Agricultural Mechanical Support Service, oqo me baleti ira na dauteidovu ka walia na leqa vakamisini, sotavi kina na cakacaka ni teivaki ni dovu dodonu me vakayacori. Ia ena vakatulewataki tale ga ena dua na gauna lekaleka mai oqo na ka e baleta na iqaqi na Penang Mill, ka rauta ni 130 na yabaki na kena dede ena gauna oqo. Sa kacivaka na Fiji Airways na tubu e rawata ni bera ni musu na ivakacavacava, oya e 84.5 na milioni na dola. Oqo e dua na tamani tubu levu ni vakatauvatani kei na 70.2 na milioni ka rawati ena 2016. Dina mada ni rauta ni 40 na milioni na dola e vakayalia na kabani ni oti na vakacaca ni cagilaba o Winston. Tukuna o Aiyaz Sayed-Khaiyum na minisita qarava na vuka ni dodonu me na tosoya tiko ga na Fiji Airways na veiqaravi vinaka me rawa ni rawa tubu kina vakalevu. Era na vakaivotavota tale ga na tamata cakacaka ena tubu e rawati oqo. Era na ciqoma tiko na vakailesilesi e 4,000 na dola. Oqo e okati kina na 20 na pasede mai na yabaki sa oti, kei ira na management era na ciqoma tiko e lailai mai na 9,000 na dola. Ki na qito, ena kacivaka tiko ena dua na gauna lekaleka mai oqo o Gareth Baber na daunivakavulici ni lewe vitu na yacadra e vica na cauravou ni timi ni Viti me ra na vakaitavi ena Fiji Bitter Marist Sevens ena mua ni macawa mai oqo. Tukuna o Baber ni bibi na sotasota oqo baleta ni ra laurai kina eso tale na taledi vovou me baleta na qito lewe vitu ena rakavi. E kaya o Baber ni vuqa vei ira na cauravou lewena na timi ni Viti e gadrevi me ra vaqitori vakalevu. Ena laurai tale ga ena sotasota oqo eso na cauravou e rawa ni ra matataki Viti ena veisiga ni mataka. Ia na sotasota oqo ni Marist Sevens, vuqa sara tiko na kalavo ni rakavi ena noda vanua era vakaitavi kina, vaka kina eso mai valagi. Ena vakayacori tiko ena Vakaraubuka kei na Vakarauwai mai oqo na sotasota ni Marist Sevens ena ANZ Stadium e Suva. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri rawa ni o na sema ena siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vei au Penani Makaya mai Taunabela, Nadarivatu, au dau vakarorogo na Radio Fiji One, me sa dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.